Nopna kicite cing zo kei, ka kammalte zong cing zo kei. Ka kha tawh lungdamna sa kong phat hi. Khutte lamto in na kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei hi. A tawntung in na kei tung na hoih hi. Hi! Hey, ZCA khangnote, ko ZCC khangnote in announcement kong bawl ding khat om hi. November 22 ciangin ah ZCA khangnote in fellowship le worship night nei ding hi. A mun ding pen Zomi Christian Church, Columbus hi ding hi. Youth Fellowship sungah kimawlna nam tuamtuam om ding hi. Tua kimawlna sungah indoor kimawlna om ding a, zingsang nai 9 panin sun 12 dong hi ding hi. ZCA Sport makaiten hong makaih ding hi. Indoor kimawlna man khit ciangin an kine ding a, an kine khit ciangin outdoor kimawlna zomto suak ding hi. Kimawl teng i man khit nitak ciangin worship night nasiatakin kibawl ding a, ZCA worship makaite in hong makaih ziahziah ding uh hi. Tua sungah i vekpi in Pasian min phatkhawm ziahziah ni. ZCA khangnote i vekin kimu ciat ni.